Magrosaryo tana pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ding kekatamung pigunaman, apin la ring limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iyuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kadua misteryo, apin ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal Espiritu karing apostoles at king Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangayuli na banua kaladua at katawan ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing matang mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami ing bunga ning atian mung i Jesus. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at abangan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang ipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, ing apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a abak pu. Mayap a yabak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Lalung-lalu na ing kapasalamatan da Risita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Homer and Vilma Valencia, Remio Soto, Anito Atienza, Rogelio Santiago, Mr. and Mrs. Emerito Infante, Mr. and Mrs. Eduardo and Frida Gomez, Agnes Gallandes, Enrico and Franz Morales, Aurelio Canlas, kambe da ring karelang familia. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Edsel and Annalisa Villapando, Jenelyn Villafuerte, Romalyn and Rachel Gomez, kambe da ring karelang familia. King masampat dang pamaglakbe di Norna Cochon at Michael Cochon. King aldo rang kebaitan di Aika Celestine Celso king kayang second birthday at Jaime Salalila. King malagwang kapaldanan da ri Dan Concepcion, Mirna Lagman de Dios, Gilbert Romero, Rose Ann Santos. Panalangin ampon panalala karing kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na king kaladua nang Gabriel Ocampo king kayang first death anniversary, Wilfredo David king kayang first death anniversary, Felisa Tiksay, Veronica king kayang eighth death anniversary, Carmelita Pineda king kayang 9 days, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Dalisay, Tatang Mau, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Aguinaldo, Jose, Lucia, Delfina, Hilarion, Mirna, Pedro, Jose, Ronald, Asuncion, Rafael, Marita, Andrelito Jr., Andrelito, JR, Ofelia, Gorgonia, Wenceslao, Abraham, Ernesto, Hener, Domingo, Fernando, Rustico, Juliet, Adolfo, Angela, Nario, Ismael, Jesus, Espiridion, Rufo, Pedro, Alberto, Remilio, Joselito, Rufo, Alex, Angel, Rufino, Ernesto, Lenin, Richard, Ronald, Roberto, Darwin, Evangeline, Jose Junior, Rafi, Justina, Josefino, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Anting metung a familia, pupuri at pasalamat king Ginu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting Banal a Eukaristia, kaniti pung ka-11 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, masanting yang paganakan ning Ginu king ing sabla, e naman pwedeng pamalagwanan. Kailangan manaya ketang kayang oras, ketang panaun na, at king paralan na ning Apung Ginu. Yabe tala pu kaniting misa ding sablang tatang na ning kekatang parokya on the Father's Day celebration. King sana, ing mayupayang Dios, ing Ibpa, yang maging tune rang modelu, ban tune lang maging malugud, malingap, at maragul a pamanantabe king karelang balang familia anting padre de familia. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. O Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, masaya kami king kasalpantayanan a pagmulan na ning kekaming pamisan metung, at ing kamalayan king ing kaimutan ya ing dalan na ning pamisagsagan. Paintulut mung ing kekang pagkalub a kapanayan ya ing maging alang patanat ming sikanan. Papanatilian mu kaming metung king lugud a mitatak karing bie mi, at saupan mu keng mibie-bie anting metung a pamilya king ebanghelyung papasyag mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sasabi, manibat king taluktuk ning dutung a sedro, ibat king pekamatas nang sanga, kuma kung metung a usbung. At aku mismu itanam ke king metung a matas a bunduk. Itanam ke king matas nang bunduk ning Israel. Manyanga yang dakal at pasipamunga, at maging metung yang binang mayap a sedro. Ding sablang uring ayup manuknangan la lalam na, ding sablang lelangan a makipakpak, pasipagpainawa la king lilung ding keyang sanga. At ing balang dutung king gutad, akilala na king aku ing Ginu. Aku kabud ing mangutud karing dutung a mangatas, at aku naman ing mitatas karing dutung a pandak. Aku ing palangi karing dutung a sagiwa, at pasagiwa karetang mengalanat. Aku ing Ginu ing minapse amanu, at ing sinabi ku, pihung daptan ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Mayap ing pasalamat king Ginu, at ing daralit kapurian king lagyu ning kakatas-katasan a Dios. Mayap ing ihayag ing lugud nang e kukupas balang abak, at ing keyang katapatan, karas ning kabengian. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Ding banal lumabung la kalupa ning palmera, lumabung lang kawangis ding dutung a sedro ning Lebano. Mangari la karing dutung a mitanam king tuknangan ning Ginu, king templo ning Dios, dagul la at lumabung. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Agyang matua na la mamunga la pa, manatili lang mabie at sagiwa. Iti akilala na king ing Dios makatuliran ya, ya ing kakung talapaglualu, alang kakulangan. Ginu, mayap ing pasalamat keka. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Inya manatili tamung masikan a lub. Balu tamu ing kabang manuknangan tamu kaniting katawan, makarayu tamu king tuknangan ning Ginu. Uling mabibie tamu king pamanalig king Dios, e karing mayayakit. Masikan tamu lub. Buri ta neng lakwan ing katawan ban manuknangan kambe ning Ginu. Maygit king sabla, ing kekatamung parasan ya ing maging kalugud-lugud tamu keya, maging king tuknangan keti o karin man. Uling marap tamu ngan king piyukuman nang Kristo, ban tanggap king mayap o marawak a pamangaintuliran ning depat tamu inyang mabibie tamu keti king yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Ing bini ya ing amanu ning Dios, ing sasalbag ya i Kristo. Ninumang manakit keya, mikabie yang alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana pa karing kekaldan, ing kayarian ning Dios apakiwangis me king metung a sasalbag bini king keyang asikan. Kaybat nang sinalbag, susundu nang daraptan ing sadya nang gagawan aldo-aldo. Sibut at lumabug ing bini, e na kamalayan nung makananu. Ing gabun yang balang pasibut at babie bunga king tanaman. Muna, lunto ya ing bulung. Kaybat, ing buku. Kaybat, ing pamakilaman ning bunga. Dapot ing bunga, potang ing bunga matua ne, palutan nang agad ning menanaman uling miras na ing pamamupul. Kaisanu ya pa malyaring pakiwangis ing kayarian ning Dios? Ngana pang kinutang Jesus, nanung talimhaga ing gamitan tamu ba tayang ailarawan? Kawangis ne ning metung a butul mustasa, ing pekamalating dili karing sablang bini a kinua na ning metung a tau at tenam na king keyang gabun. Dapot, kabud mitanam ya iti at tinubu maging pekamaragul yang dili karing sablang gule. Mikasanga yang mangaragul, uli na nita, makapanyale la ring ayup karing sanga na. Menaral ya i Jesus karing tau king kapamilatan ding dakal a talimhagang kawangis dareti, agpang king abut dang intindian. E ya menaral karela e mo sa ginamit talimhaga. Dapot neng ala neng kayabe nune na mu ring keyang alagad, pepalino na karela ing kabaldugan da ring talimhaga. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Pero bilisan ke pu ini kasi ana ning kekatamung Santo Papa i Pope Francis, 8 minutes na kanu. Diyos ko, panupaya yu, pero e ku pu pangaku ne pu na apamagyu ke keng 8 minutes. Maniwala ko man o e maniwala. Ulitan ke. Maniwala ko man o maniwala. Talagang dapat ko maniwala kasi tirahan da ko kanini, ne? Maniwala ko man o maniwala, ing paring mataba, mig-gym ya. O, e nga man ku kekayu kanyan, e. Mipate-pate tana keni kanyan, e. Balu yu pung ing paring mataba, mekaya luyang gym. O, lemo. Ngeni retang atlung gym a reta, minyara no ngan. Tutu pu ini, Anya pung anak-anak kung pari, kayayari ku, mig-gym ku pu, sikat ya pu kanita king Angeles, ketang lugar mi, itang AM Paras, ngana. Mig-gym ku pu. Kaybat na pu nita, mi-assign ku pu bandang Porac, mig-gym na ku man, keni king SM, San Fernando. Balu ye ngan pu siguru ini. Fitness first. Atyu pa? Ala, nela ku na kekayu, minyara ye e. Anya pung king tauli kung parokya, keni pu king Marquee, e pa man pu makabuklat, mig-enroll na ku. Gold's Gym. Atyu pa? Ala, nya naman, aku na kekayu, reng liban ku. Manyara na la, ne pu. O, bat, mipakanyang ku. Ngayu siguru, ne pu. Kasi pu, kabang mag-gym ku, kaybat na pu ning parminggu, lumawe ku keng salamin. Ya naman, ngaku. Ya naman, ngaku. Pinandit, potang kay kanita, ima ku pu kasi yang pane mag-push kanaku. O, ngana, e na ka na naman ata mag-exercise, ngana. O sige, mag-enroll ku, ngaku. Mag-enroll na ku naman pu, Fitness First, ne pu. Pinandit, lawen ku ne naman ing sarili ku keng salamin. O, lakwas ku atang daragul, ngaku, ne pu. Lakwas ku kasing mipapatalik. Balu yu na pu, ne pu. Potang mapagal ka, mas manyaman kang matudtud, at kaybat mas manyaman kang mangan, ne pu. Ining tauli, uling pung ining kenyang parokya ku kanita ing Marquee, kaluguran ke ining kanakung trainer. So sabi na kanaku, sige mu, ngana, dinan da kang, nangaus pu kanita, program yata. Dinan da kang program, ngana. Kaybat na mu pu ning pabulan, lepitan ke. Tsak, ngaku. Ala mang malilyari e, ngaku. Ot mipakanyang ku, ngaku. Ngana pu kanaku, ika naman namu, ngana, pabulan ka ta pa, buri mu, ngana, mag-jumbo hotdog na ka, maging ka maskulado, ngana kanaku. Bandang tauli, ngana, buri mu, tambing masanting ka katawan, ngana, pilang case a soft drinks ing pepalub mu keng katawan mu ngayan, ngana. Pilang kaban a nasi, ngana, ing pepalub mu keng katawan mu ngayan. Pilang bulalo, o kaya steak, o kaya crispy pata, ampong mialiwa pang pamangan, ing pepalub mu keng katawan a yan. Pilan na ka banua mung? That was, I was 48, ne pu. For 48 years, nanu ngan ing pepalub mu keng katawan mu, buri mu, kaybat na ning pabulan, milako ngan. Ustu ya? Ustu ya? Olen mu na. Tutu ya pin naman. Balamu mu, ing buri nang sabian, angya mu man sanang kaybat ning pabanua, karin mu lawen nung nanu ing meging epektu na keka niti. What he was trying to say, my dear brothers and sisters, ya pin ini, prosesu yan. Ating prosesu, kailangan you have to go through it. Kailangan dalanan me, kailangan tukyan me. Aliwa mu ita, ing prosesu dapat respetuan me, e pwedeng pamalagwanan. Kailangan panayan me. At migit king sabla, nung prosesu ya yan, you have to believe in the process. Kaluguran kung kapatad, o ini mu pu ing kekatamung leksyun tuturu na kekatamu ning Apung Ginu keng Ebanghelyo. Ing kanung ortelanu, silbag ne ing bini. Kaybat magbalik ne ketang dati nang gagawan aldo-aldo, itang pangabalanan na. King e na kamalayan, sibut ya ing bini. Magumpisa ya keng bulung, ngana, kaybat mikasanga ya, kaybat, ngana, mamulaklak ya, kaybat mikabuku ya, kaybat mamunga ya, maging lang bunga reni. Pero e me pwedeng pamalagwanan. Datang at datang mu rin itang oras, ngana, kuanan ne ing kayang lait at mupul nya mu. O, yan ing mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamu. Banta pu, lakwas tayang balu ini. E ku balu nung gagawan de pa reng anak ngeni keng science experiment anyang elementary, pero itamu pu, gewa taya siguru ini. Itang pekuanan da katamu pung latang gatas, o kaya latang sardinas, busbusan yu la lalam, ngara. Kaybat dinan yeng gabun, ngana. Kaybat ikutkut ye kening balatung. Gewa ye ita? Oy, gewa ye ita. Deng kasisingitad ku, gewa re pu kanu, balu taya ngan pu yan. Gewa ne ning paring mataba yan, Ginu ku. Successful ya pu ing kanakung experiment. Uling kaybat na ning mapilan a aldo, zzz, ngana. Atin ya pung bulung. Pinandit, zzz, ngana. Atin ne pung sanga, ne pu. Kaybat atsu ketang kaitang balatong, balamu tauge ya, minayat na ku pung tauge ne. Balamu tauge ya. Oneng sinabi ning mestra mi, e yu balu ngana, e yu akakit, pero king lalam na nitang tanaman yu, atin ya namang uyat ngana. Balamu pagaralan mi la ing parts of the plants kanita. Atin neng uyat ketang lalam ngana. Ing paring mataba, e makapanaya. Nang gewa na, buri keng akit itang uyat. Nya nang gewa ku, piput ke. Atin ya ping uyat, ngaku. Pero nang malyari? Mate ya. Ing problema, e pa man mipas. Anya rugu ing grade ning paring mataba, 75. O makananu, mesira itang proseso, ne pu, memalagwa ya. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Ginu kekatamu, that sometimes in life, we have to undergo the process, to respect the process, and to believe in the process. Lalu na keng Apung Ginu. Ing Apung Ginu, pane tang sasabian, His ways are not our ways, ne? Ing kayang paralan, aliwa ya keng paralan tamu. Ing panaun na, aliwa ya keng panaun tamu. Itamu kasi, panaun tamu, mamalagwa mung mamalagwa. Yan pu ing daralan na kekatamu ning kasalukuyan a panaun. Busy ya tamu, dakal gagawan, nya pin, dapat mabilis ngan. Mangan ka, instant. Ale? Mamalagwa ka, munta ka keng fast food. Ale? Pota pung atin kang buring gawan, pota atin kang buring pagobran. Ay, e na ka bisa keng malambatan, buri mu, one click. Ne? I-Google ku nya, malagwa ya ken. I-washing machine ke, nga mu. O kaya i-microwave ke, o mabilisan ngan ing e gana-gana. At potang mabilisan ing pamisip ning kai, we do not respect the process anymore. We do not want to go through the process anymore. And sometimes we do not even believe in the process. Magtiwala ka na ika, neng kai, kailangan mu mung gawan itang dati mung pangabalanan, bang kanita, ing Apung Ginu, manigobra ya. At panayan me itang paralan at ing oras na ning Apung Ginu. Sumubu ya yan, sibut ya yan. Ngana pin ning Ebanghelyo, agyang pang sinlagul ne ning butul mustasa, binutil a mustasa, dagul yang anting karagul a karagul a tanaman a makapanyale la deng aliwa. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na ning Apung Ginu kekatamu, agyang kabinutil ya mu ing kekang masabal, e me lalako, itanam me yan. Agyang kabinutil ya mu ing kekang ganaka, itanam me yan. E ka mamalagwa, e naman kaybat na nitang malati mung ganaka, bukas santu na ka. Ali, it is a process, ne pu. Agyang kabinutil ya mu ing kabanalan mu, itanam me at masa ka, magtiwala ka ketang prosesu. Along the way, neng kai balamu alang malilyari. Along the way, balamu, ay, balamu itang pamag-gym ku, e na ku man mayayayat, nga mu. Pero, believe in the process. King katataulian, managumpe ya naman. Neng kai kailangan mu pang dumalan kaniting prosesung iti, ban tune ka ping maging masalese at maging mabunga bandang tauli, malualas at maragul a tanaman. Balamu mu pu anti ya kanini. Timpu kanung metung a kayanakan, 17 years old, binatilyu ya. Pintalan ne i tatang na, ngana, "O Dad, 17 na ku, next year, 18 na ku, malyari na kung kumalisensya. Turu mu na kung mag-drive," ngana. Peki ning tatang, "Wa, sige," ngana, "turu da kang mag-drive. Pero, bayu da ka turung mag-drive, mag-umpisa bukas, lilinisan me ing saken." "Dad," ngana, "paturu ku mag-drive, e maglinis saken," ngana. "Ali, pamintuan mu ku, maglinis ka pang saken aldo-aldo, kaybat turu ra kang mag-drive," ngana. Ining anak, uling bisa ya talagang mituruanan mag-drive, depatan ne ing gewa nang iutus nang tatang na, aldo-aldo lilinisan ne ing saken. O, neng uling yang maglinis, potang muli ne i tatang na daralan ne ing saken, "I tatang ku," ngana, "dinalan ne naman keng maburak," ngana. Bakit? Kasi ya na namang maglinis, ne pu. Aba, bandang tauli, kagaling na nang maglinis. Pati pamag-buff, ampo pa pung pamagnangaus kanta, potang ating gasgas. Gisgas na ne na naman, ninu na naman kayang ginasgas kanini, ngana. Samas na ne, ne pu. Bandang tauli ning anak, pagmasabalan na ning saken. Bandang tauli, ingatan na ning saken. Bandang tauli, kaluguran na ne ing saken. Nganang tatang na, "O ngeni," ngana, "turu da na kang mag-drive." Kasi nganang tatang na, nung kabud da na ka tirung mag-drive, pota panyabal me. At sabian mu, "Pagawa na ne man tatang ku yan." Ale? Sige, ngana, agyang makananu, barumbado kung mag-drive. Total, agyang misabal ku, agyang nang malyari kanaku, atsu ne man i daddy ku, ngana. Pero ali, ya mismu, he took upon himself the responsibility. And in the process, ikwa na pu ing puntu nang tatang na. Anya pin, anyang mag-drive ya, maingat ya, pagmasabalan ne ing saken, at kaybat, matinu ya keng dalan. Nya pin pu e wari neng kai ta maragul taya problema yan. Traffic, ne pu. Nung lawen me, ot mika-traffic, kasalese naman, masalese ku ngan, o neng ating e makapanaya, ne? Nang gawan da, "Zung!" ngana keta, "Zung!" ngana keta. Potang kai kanita, potang masisipit na la, singet, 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 ne pu. Kanita lakwas mikakaproblema keng dalan. O ini pin kasing mentality existing right now. Mamalagwa ta ngan. Buri tamu ngan mabilis, ne pu. Buri tamu ngan right here, right now, ne pu. Fast food, instant, one click. Yan ing buri tamu ngeni. Nya masanting ya pung reminder ini kekatamu. Panagkat ning Apung Ginu kekatamu, go through the process, respect the process, and believe in the process. Atin pu kanung metung a pari, bayu yang pari, at mikapamipatilip ya. Amiras ya banua, ne pu. Karas na banua, ikit na, everything, pwede mung kuanan, karin king banua. O neng uling anak yang pari, very idealistic ya. Nganang pengwa na, justice, aro kingwa ne ing justice. Peace, ngana, kingwa ne ing peace. Joy, ngana, kingwa ne pu ing joy, ne pu. Kaybat, ne ka-excited, minta ne ketang counter keng Angel. Hay, kas-excited ku nang muli, ngana nining paring anak. Karas ku karin, ngana, atin nang kapayapan, atin nang tula, ngana, atin nang peace. Nanu ya kasi sinabing metung? Na? Ha? Nanu? Nanu ya? Justice, di pu, atin nang hustisya, ngana. Karas ku karin, atin nang hustisya, atin nang kapayapan, atin nang tula, ngana. Kaya na ning anghel, sagli pu, ana. Pekabasa yu pu reng kareng stalls me, ngana, karetang stante me, ngana. Bakit, ngana ning pari? Pekibat ning anghel, we give out seeds, not fruits. Ing bibie mi pu, bini, e ya pu bunga, ngana. Tanam ye, karin ya pu mamungang hustisya, tanam ye, karin ya mamungang kapayapan, tanam ye, karin ya pu mamungang tula, ngana. Ining paganakan na ning Apung Ginu kekatamu. The good news is, no matter how small the intentions we have in our hearts, yampang tala kaya ganaka, kayapan, kabanalan, e gana-gana ngeni, yampang tamu. Nung makananu deng tatang tamu, e da naman balu ing maging tatang anyang liban da yan. Pero ditak-ditak, through the process, they became good fathers and providers for all of us. Let us continue to pray for them. At ing balang metung kekatamu, na sana we go through the process, we respect the process, and we believe in the process. Mimua ne i Pope Francis, istu na, talakad ta na. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, Mibait kang Santa Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing bining malati, mangailangan yang panaun ban maging metung a tanaman. Ing Ginu ya ing babie king upayang dagul. Manalangin tamu king Dios at ngatangan pung sumabi, Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ing malating lipatu ning kasalpantayanan a mabie pa karing pusu ding dakal a ginulut king pisamban, e ya matda nune dagul yang pasibayu, anting metung a aping milalablab, a mantabe karela, painturu king Dios at karing kapatad da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ing matudtud nang bini ning kapayapan, migising yang pasibayu anting metung a masigasig at magkapilit makipagsalita at makiintinding kalam. Ban ing kekatang yatu akit nang miwakasan ing gera at patayan ding mikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding kekatang pipagaralan, itanam da karing pusu ring kayanakan ing bini ning kasalpantayanan. Makabuklat a palad at susuyung lugud, at ing Ginu panuanan no ring mumugit king edukasyun a sasaup keya kaniting maragul a obra. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding misyuneru manatili rang sasalbag ing bini ning mayap nang balita ning Ginu king maralas alang masabal at makasalungat a yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding taung kesian ning Espiritu ning Dios, e la masira lub king pamanyalbag da king bini ning katuliran, busal ding balayan at bansa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ban ding bini ning pamirakayan at pamisanmetung, manatili lang susulung karing kekatang komunidad Kristiana, angga king maging metung la mu pusu at kaisipan king Ginu, at titipun karela king keyang dulang. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, maging mapibabata ka kekami, dinan mung oras, dagul at miras banua ring bining silbag na karing pusu mi ning kekang Anak, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginung Dios, kaniting tinape at alak, pagkaluban mu keng pamangan ning katawan at kaladua, ibayu na sana niting Eukaristia ing kekaming sikanan at layun iyatad ing kalusugan ding kaisipan mi't katawan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Atyu keka ing kekaming pangayatsu, pangimut at pangatau. King pamibie-bie mi aldo-aldo daranasan ming kekang lugud. King lugud mung tenam king meto yatu binie ne ning kekang Anak, ing Banal a Espiritu bilang mumunang bunga a babie garantia, king akayabe mu kami king siping na kapilan man. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua daralit ming kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan manalangin. Hosanna king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna king kakatas-katasan. Nuan ya, o nuan ya, ing daratang king lagyu mu. Nuan ya, o nuan ya, ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana, kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, nilupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling bie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mamatula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Atin tamu pung metung pang Ibpa, ing Ibpang atsu banua, maus ta keya king panalangin tiru na ning Ginu. Mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. A dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapatad, oyni ing Ginung Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, matupad sana king kekang Santa Iglesia ing pamisan metung at kapayapan a ipawaga na niting Eukaristia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Pasibayu pu, dintang ne naman ing katlung Domingo, yapin pu ining second collection for the Archdiocese. For the month of June, ing pung kekatang beneficiary, yapin deng kayanakan, the youth apostolate, e pu keni parokya yan, nune youth apostolate na pu, muna 30% munta ya keng episkopal, at kaybat pu ing 70% malakwan ya pu keng Archdiocese. Atin pung mayap a balita, den pung kekatamu pung diakono, den deacons tamu, mag-ordain na la anting pari, i Reverend Red Hikban Haldo, may-ordain ya pu keng July 15, king Virgen de los Remedios Parish, Dila-Dila. I Reverend Joed Lacsina, ma-ordain ya pu keng July 18, king Nuestra Señora de la Divina Pastora Parish, king Balukuk, Apalit. At i Reverend John Paul Cristobal Morales, may-ordain ya keng July 25, karin pu king Saint Joseph the Worker Parish, Poblacion, Floridablanca. Bata pu mas akilala tala, atin la pung ordination banns, atyu la pu ketang kekatamung bulletin board, pakibasa yu na la mu pu. Atin ta pu kanung financial report. Mayap a abak pu kekongan, bustan yu pung basan ke kekayu ing Statement of Income and Expenses na ning kekatamung parokya for the period ending May 31, 2024. Income derived from mass collections, 123,624 pesos. Mass intentions, 39,050 pesos. Baptism, 30,250 pesos. Wedding, 5,000 pesos. Canonical documents, 9,100 pesos. Mortuary, 1,000 pesos. Office donations, 8,599 pesos. Online donations, 4,413 pesos. Ing gross income tamu pu for the month of May is 221,036 pesos. Ngeni pu ring operations and parish rectory related expenses tamu. Operational expenses subtotal 84,350 pesos. Parish rectory related expenses subtotal 50,930 pesos and 15 centavos. Total expenses, 135,280 pesos and 15 centavos. I-deduct tala pu reni king gross income for the month of May, kaya atin tamung excess from income over expenses amounting to 85,755 pesos and 85 centavos. Mi-distribute la pu reni 50% share for parish funds, 42,877 pesos and 93 centavos, at 50% share for parish priest discretionary fund, 42,877 pesos and 92 centavos. Ngeni pu, munta tamu kareng parish funds. Parish funds available as of April 30, 2024, 67,975 pesos and 32 centavos. At ding total expenses amounting to 87,289 pesos. Yawas tala pu reni ketang parish funds tamu, kaya atin tamung fund deficit amounting to 19,313 pesos and 68 centavos. Pero kung idagdag taya pu itang 50% share for parish funds amounting to 42,877 pesos and 93 centavos, atin tamung total funds available as of May 31, 2024, amounting to 23,564 pesos and 25 centavos. Dakal a dakal a salamat pu kekongan king saup a babie yu king kekatamung parokya. Thank you pu, dakal a dakal a salamat. E ko pu lulungkut, uling yapin na pu yan ing kauran, ne pu, alimbawa niyang Sunday, medyu masakit ya pu ing panaun, minuran nang mas muran masikan, halus mapilan la mu pu ring mekasimba ketang 5:30, at miapektuan na pu. Maragul ne man pu itang canonical documents, nung apansinan yu, uling pin pung magkumpil la deng anak kanyan, kinangwa la ngan pung halus baptismal certificate. At pasalamatan mi pung maragul ing alang sawa yung suporta. Manyad ke pung kapanupayan, uling tinggap na for the past months yata, ala la kanung akakit financial report ketang bulletin board, manyad ku pung kapanupayan kekayu, pero starting this month, we see to it na talagang atsu ya pu karin itang kekatang report. Sabi ku naman kekayu, nung atin kong kutang, pakikitan yu ku mu pu keng opisina, ne pu. At kaybat, dakal a dakal a salamat keng suporta yu keng street mass anyang May, uling pung mekalikum tamu pu a pemie kareng, ay, ala ni Ma'am Beth. Less than 100 pu, midinan lang gift certificate, tsa 400, minta la pu kening metung tang tindahan a affiliated tamu, at karin pu king Waring e gana-ganang kailangan da. For the street mass pu, nung e ku magkamali, mekapaglikum tamu pung almost 52 or 54,000 pesos. Dakal pung dakal a salamat kekayu ngan for the month of June. Anyang fiesta ning Sagradong Pusu, mekapamie tana naman pung ayuda at mekasaup karing mas lakwas mangailangan tang kaparokya. Ngeni, siyempre, aldo da reng tatang, agkatan ko pung lumapit. E bisa. Deng tatang pu, keni. E ko tatakut, e ra na ku mannanan. Ay, sagli mu pu pala. Video pa pala. Lukluk ta pa. Alben ta la pare sarili tamu keni. I love you. I love you, Papa. Happy Father's Day in heaven, Daddy. I love you. I miss you. Happy Father's Day, king pinakapogi kung tatang. Cheers, Papa. Happy Father's Day, Dad. I love you. Happy Father's Day, Tatang. I love you. Dada, happy Father's Day. We love you. Happy Father's Day. We love you. Wow! Father's Day. I love you. Happy Father's Day, Apo Dong and Lolo Joe and Daddy Eric. I love you. Happy Father's Day, Pa. We love you. Happy Father's Day, Da. Ingat palagi. I love you. Mwah. Happy Father's Day, Papa. I love you. Happy Father's Day! Happy Father's Day, Daddy Mac. I love you and I miss you. Mwah, mwah, chup, chup. Bye-bye po. Hi, Daddy. Happy Father's Day. Thank you for taking care of me and Aaron. And happy Father's Day, Mamita and Tatang. We love you. Happy Father's Day, Pa. We love you. Happy Father's Day, Tay. I love you. Happy Father's Day, Daddy. We love you. Happy Father's Day po, Papa Nyor and Tatang. I love you. Happy Father's Day, Dad. I love you. I love you. I love you. Bye-bye. Pota ala na kung almusal bukas, lele ko pa rin. Pota ramusak ku la. Deng pung tatang, tutu na pu, keni tana. Kaybat na pu ning misa, dala yu keng pekamanyaman a restaurant, tang paboritu ra. Tsaka ku ya pu pakanan karin. Kaybat yung mengan, pabayad yu karela. Ay, siyempre, ikayu ating pera, ne pu. Talakad ta pu. Den tatang, duku yu pu reng buntuk yu, den pung kekaldan, pakitas tala ring wanan tang gamat papunta karela. Kayu pu, duku kayu. Ginu, panuanan mu la rening kekaming tatang, pagkalub mu sana karela ing pamaningat at pamanantabe mu, dayu mu sana king nanumang sakit at kapahamakan. Ika Ibpa ming atsu banua, ika ing malugud dili karing sablang tatang, dakayanan mu king lugud dening kekang anak, atsu ngeni arapan mu, dakayanan mu la king karelang masabal at malingap a karing karelang pamilya. Pasiknangan mu parati ban maging lang tune a sias ning kekaming pamilya. Dinan mu sikanan ban mangabiayan para king masanting a kinabukasan at pamibie-bie aldo-aldo king balang pamilya ra. Dapot panuanan mu sana king sikanan da, pagkalub mu karela ing grasyang kailangan da at panuanan mu sang parati. Bendisyunan mu la, ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak, Happy Father's Day! Karen pung sablang tatang, malyari tamu pung munta kening Parish Hall, atin ya pung sidyang ditak a almusal ing Ministry on Service. Dakal pung salamat. Kumalan ta pa pu ken bang kumpletu ing kekatang bendisyun. Dakal pung salamat.